ang norno kogriu tumung norok thansa angke tepra ha te borok dofani halok srapsani bisikona hamjawi fainai te ani mokok tumung hawak laike ang aboni mazra gosui lalane diar tongu khazani takok te bukuk song kok te hukumu kanmung samung kemai thangpano haino hai revive khlaiman fiu fiaba ha waisa kemai thangke जों ते किफिल मानिया ते मानग्लाक तेपरा हानो जों रांसाक रुफाय पाइलामाया सबा खलाई बुये दफनि सेगिल लाहारमा बुया मो हानो काई तोरसे जोंनो बागै रिउ ते मो हावनो बरक लुकुरकनि अनथाइने पुइला थैथक क्लाइमानि हा ओं हावनो चिनि दफा कुसुम कुसुम साथक नथक क्लायै जादु कलिजा रोसाब फाइलेमानि हा ते मो हाइकेनो हायोनि बेबाक दफा रगनबो काई तोर हा बागै रिजाक aboni bagino dofane puila khlaidai engkha hatei dofana protect khlainani mokok bebak tongthani bijabon sijak tongo te bebak dofane tongthar kotorkuk engkha hano muthangi narak nani sing mota NLFT bai toljak royal borok army bo mo samuno khlai tongo te khlai thanai te sing tini saklai ru jesa mota eba saksai chung tripura hano buino bage rinai eba anti borok samung khlainai rogno dofane kena hini romjaknai te hamung sinia mazra borok eba bo rijaknai tini chini haw political unrest ngi tongmani borok dofarok sabjaya kuthalaya ngi tongmani abuni yafa engkha baror hasini hano fan box ni segri political te administrative power 10 no yafa rimani te gono mukti porishod waire wai political blunder khlaimani bagise abuni bagino tini belai kheno kha khamani bisingti ang sanani nango motha IPF ni adong rok chini borok haino komori thangmani slai borok siklaro lama kasu accident ne mugi buthar jakmani slai borok sikliro buini dofani ringya sikla robe kaijagi thangmani slai te alai dekhe hindu wanji rok bai ha sekjagi paisui thangmani slai te pra hani ha hamya utla hapung hatai rokno phono te pra len nei baror hani rajdani bisingtei ha ste sanai tongmani no sing nuguino tongu fiaba ang norno srai srai ke sana musungu norok jesek pana sikrok laidi saya nengya tonglai san laidi lahar te rail lam thia sakka sulaidi paror hani tifang roni khunjo thop sapana klaiglak aboseng thanai bisi dok sichar eba 68 years ono nugi faiza motha barki halam ne bisingtei TUGS TSF ne bisingtei bara sarkar kubang ma representation relaikha fiaba thaisa khnalia abono karibo Baror Haktoni Azorani Home Minister Borom Grang Musang GB Pen 1951 Bisini Parliament Sesano Sak Baitang Tripura is super saturated with influx population. Not a single refugee could further be accommodated in Tripura. Hini Saklai Rizak Te Baror Sarkar Baino refuse notice Namzak 1960 Bisini Debar Commission report. Te Haino High Tech Koroksa Baror Sarkar Home Minister Indrajit Gupta 6 May 1997 Parliament Srai Sraika Saklai Dikha Barot Haktoro Bo Hastewo Busugraidani Farati Fine Aingna Ne Wanzirok Tong Abo Simia 1993-94 Bisini Electoral Roll Revision Exercise Tripura Hawa 1.35 lakhs Rajdani Farati Fine Wanzi Tongo Hinei Election Commission Saklai Rizak Tabu Barot Hani Home Minister Khorok Nei Barot Sarkar by Stamjak Devil Commission te Barot Sarkar by Tolja Election Commission ni kok te report no se samungo fnangya hinke bahai ke Barot Sarkar IPF ti ni demand no gosinai Barot Sarkar borok dofani mungsa hamkrai naya sungno sokomor suknani sep simise naitugi tongo Barot Sarkar gonotantra ni bisingte dofani madai sanmano khnaya te rilangya Barot Sarkar silai ni khora no simise khnao man thanya sani manya man thanya segi se lana ni nangnai mono hayoni kerong te srisiti ni simino mo hayengi phayo thanai ni chitham eba 23 August 2016 ni party mungno norok nukbai khana barot hani rajdono rugei tong kusang te gonotantra ne bisingte motha IPF te aguliwa political rally khlaimani tamongkha rally wa thanai chini bororok beer bottles Pepsi bottle te narakra buthai rokbai long try hotel te lama gana ni building sakani simi 10 rokbai khidar jakbai mani aguli besel basani kokno hai tas tas hasidi aguli ni kubang ma bupra rogo CC camera te haste nai muthang rong ni buskango
chini borok sikla rok bahai ke helmet rok bai raidang gorja rok bai bujak mani norok bebak na sibai kya wanje nai muthang rok ni buskango to bujak khano chini borok nai muthang officer rok ni buskango phana se pun sei musu khai ke chini borok sikla rok bujak bai siu mohai lazima singsa te kirima singsa party mung hayong ni kai sat thaya pon angya ko te ching youtube rok nugu bahai ke borok nai muthang officer wanje petrol rok no yak fehlei koi tongmani no borom grangsa ang nini mung khunane musungya fiaban nung khoroksa nai muthang officer nung te tei nini buskango nini takuk song bujagi tongmani nung mungsa khlai mani angmani abo nini sak saisung ni lazima sisaya borok dokhani simia abo hayong ni nai muthang tei tong ksang na hamjanai borok rok ni silazima singsa sing siu nini yak khajak te mo haikeno chini borok officer rok ni yak khajagi thangnai te norok yak khajagi tongmani norok nai muthang officer ungmani bagiya norok chini borok ungmani bagise mo tini ni kogya sing 1980 bisni ur pati laimao bo nugi phaijak bahike chini borok nai muthang rok no silai patham segei berago asugri tonika 1980 bisni a ur pati laimao a jorani additional SI musang nondola debormano bini PSO no bobai sak baksa ke samung tangnai rok no bonor romoi bui underpan by simike log abo chobai toni maro sing nugi phaijak mohai kubang maro tongo sawibo saikul paya tei a neisi tham ni salono chini kubang ma buri busarok lama ka suai mal khongni tiklaiye rompre sompre khlaijak mani nobo sing nugi phaijak te borok dofani bagai tebo krima singsa angkha bebak electronic te print media rok thaisa fano kok kubunya sayawai eba siyawai chini dofani sako mamang no majra bermano oro sai srege sing siwi manka chin dofane bagi khorak safano kaha wan sunai krei te chino subanai krei moi halogo borok lukurok thansa te sak baksa ke hate dofane yok samari na bagi samai tangnane jora sakpai ke tamni hinba chin dofane sing sak baitana protect mak lainai te chini dofane jingjana sing solve mak lainai khazani borom grang borok nai muthang constables head constables TSN sipoi te bebak junior te senior officers rogno ani hamjak mate chobani khulumung te salute yafaro thanai 2016 bisini august tali 23rd sali party mungo hayoni bebak borok no sibaika communal hindu wanji bahike te butike boroni kahamni bagi simino norogno samo thepai toni fiaba ang saimano norogni training chengfruni simino wanji robai thungjak manino norok siwi phaijak nei fiaba norok kok thaisapuna sawimania kirima lachima te hik sana pusinani barja rujuima tongmani bagai sungsio norona teipra haktone nang kukmani samo thepayawai boino security rinani bo simino thepai toni manino sungsio chini borok khorok sana fana superintendent no police ni barja riawai tsani commandant simino khlai toni manino khorasa khoroni no yogya sugui boino feblo na bagai simino superintendent ni barja rike traffic eba wireless ni simino rimano sung nugui tongo chini borono special branch ni SP khlainani le imanga funa ta wan sugdi te IPS ni promotion rinani le imanga funa se ta songdi mokogya je chini bororok senior eba kring officers krei norok kaham barja rijagya ngmani te noroni kotor kuk chaya angkha norok chini borok ngmani bagai se fiaba motha NLFT by toljak Royal Borok Army te TPDF by toljak RPN sako operation khlainani bo te motha IPF ni Lahore kasumani no bufrena bagi hinke fast formation eba buskango norno rohoro sung by sung thilai tong hinai te borok nai mathang officers rok thungjak mani no kokti sake te 10 rok ni hambia dagi mano yasagya hinke buthar jagi payo buthar jak nai rok ni bising tongo Bogofani SI Rup Sangor Riang te DSP Monoranjan Deborma Baksunoke Sitra Mazra Boxinei Mungsa Klaimaya Teike Kiklai Toni Marok Sung Nuguno Tongu Oro Sadai Klayo DSP Monoranjan Deborma TPDF by Toljak RPN Silai Busli by Tiya Hani Bebak Print Media o Sijak A Party Mungo DSP Monoranjan Mike Tiye RPS Songni Bakago Naharei Borono surrender khlainani saklai tongfru RPR bono kaisme ko horo te bo arona thiyo hinei departmental report bo mokok no sau fiaba postmortem report sai ka sijak tongo
DSP Monoranjan fikung tei silai buslai nangmani bagai langma sohinei tabu borok lukrok sitai te sintai tongo tumung DSP Monoranjan magiago tei RPS songno surrender khlainani bagai sahori tongo hinke bahaike RPS rok bono uklok tei kogiman borok lukrok sintai tongo sabo bono uklok tei kok tei tangi kok tini borok nai mothang officers rokno simia chini borok civil officers rokno bo mo haikeno systematically communal 10 mental pressure riwai tongo te baksonaga buthari payu agotloni sodar SDO Sukumar Deborma te lokhi sonani Dr. Pradip Riangno sal katang officer no koge buthar manosung nugi faijak te gonda sorani SDM Sosi Mohan Deborma no buthari bini quarter no khasirima a sal koson rongno borok lukuro pokthai grei khazani takok te bukuk song Thanai September tal ni nuisi salo mandai hati wa tamu hongkhan norok bebak na sibayu hai punang sana musung fiu so called TV reporter Santunu bomik theimano tei theijak Mr. Bomik reporter phono ngimano ani mungsa goda gormo krei piaba a salo bo IPFT by CPIM ni political class no coverage re thangmaya a salo bo khorogori kasa khawai bini congress rok bai kupla dayung bom raidan tlange chini borok lukoro soprapnani thangmani se Oro satai klayo tumung bo coverage klainani thangi tongke bini tei logi khorok nei ba khorok tam biang kema tamni hingba TV coverage khoraksa riwi mania kisa hinpano TV coverage klainani borok khorok nei eba khorok tam nangu fiaba jabiyongi phaimani haino communal eba samprodaik media rok bona heroes tamai paikha tei abuna fan box nei musang manik sarkar chira sai eba 10 lakhs rang compensation bini nukhongo riwai bo busuk communal hayong no strai ka funogi rikha yang sini kebangma bororok lama kaswai wanji rokbai buthar jakma rap khlai butharai khasi rijakma rok nokhe lahar derawai thiyo eba sak musang ting thiyo hinei hani communal media rok silsawai diu khajani takukte bukuk song a talin nuichi salono khoi amchai ni baijal kamini tong kosong tongnai khasang debormate kobir moi deborma song tiasa rokbai kokjakma nokhai Thaisa fanat kok tuma blayo coverage rimaseng nugya abo simia a sani sarego wanji rok te communal nai mothang rok thansa khlai khumulung no soprapnani thanglayo te bum pekhak riu ang tini right dani fatati fainai hindu wanji rok no krakke saklai riu tumung norok taisa borok amchayo thange bum pekhak rikhe jeng bum tamno hin norok no funugeri nai khajani tahukte bukuk song Santunu buthainai rokna ang belai khana hambai tei noronang salute diu fiaba a salo khoroksa wanjino fano nogo kifil ria tongkhe tebosa ko khamu tamni hinba wanjirok teipra hani simia salka amchani simia borok tini hayong ni se kaisa virus ngi tongkha jeng borok no scan khai delete simia jeng borno format se khai ma khibinai